Walego. Ai Wonwa, timiwa kica. Lubanga owiny legawa. Lega pa Rwotwa. Ma tye i polo, nyingi obed maleng, Ker-ri obin, gin imito tye i lobo calo watye i polo boti. Miyowa tic camma watin, gony bal mewa, calo wagonyo jo ma balo botwa. Pe iter wanga ma cwiny, larwa bot larac, pien ker ki dit ki deyo obedo meri nino ma pe tum. Amen. Ker ki dit ki deyo meri, Rwot Lubanga ma itwero jami ducu, ma iketo gin ma nen ki ma pe nen, polo ki lobo opong ki deyoni. Tin cabit meri maleng ma wi lobo ducu gitye ka wori ka dwoko pwoc boti pi gin maber ma in itiyo. Rwot Lubanga ma twero jami ducu wapwoyi pi marowa ki pi larowa. Tin watye i nyim joni Rwot Lubanga madit, ye wek tek pa cwiny meri maleng otelwa oribwa kacel kun ipongowa ki ngec pa cwiny maleng i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Piwa ye okang won twero Yecu. Wan aye wacaro laba, wan wacaro lab pa Lubanga, kombeddi ka wapo walego remoni. Oyo remone piwa ye okang won twero Yecu. Wan aye wacaro lab, wan watito lab pa Lubanga, kombeddi ma watye walego remoni ba. Oyo remone piwa ye okang won kica Yecu. Wan aye wacaro laa, wan otito laa di lurok, kombeddi ma wapo wageno rem kwo. Piwa ye okang won kica Yecu, wan aye watito laa, wan otito laa pa Lubanga, kombeddi ma wapo walego rem kwo. Piwa ye okang won kica wa Yecu. Wan aye wacaro laa, wan wacaro laa pa Lubanga, kombeddi ma wapo walego remo kwo. Ii okang won twero i remone piwa ye okang won kica Yecu. Won twero wan aye wacaro laa, wan wacaro laa wero kombeddi ka wapo. Walego remoni. Ii okang won twero i remone piwa ye okang won twero Yecu. Won twero wan aye wacaro laa, wan wacaro laa wero kombeddi ka wapo. Ii okang won twero i remone piwa ye okang won kica Won twero wan aye wacaro laa, wan wacaro laa wero kombeddi ka wapo. Ii okang won twero i remone piwa ye okang lakica wa Yecu. Won twero wan aye wacaro laa, wan wacaro laa pa Lubanga kombeddi ma wapo wageno remo kwo. Ii okang won twero i remone Piwa ye okang won twero wa Yecu. Won twero Wan aye watito laa wan wacaro laa pa Lubanga kombeddi ma wapo wageno remo kwo. Ii okang won twero i remone Piwa ye okang won kica wa Yecu. Won twero Wan aye wacaro laa wan watito ada pa Lubanga kombeddi ma wapo wageno remo kwo. Ii okang won twero i remone Piwa ye okang lakica wa Yecu. Won twero Wan aye wacaro laa wan watito ada pa Lubanga kombeddi ma wapo wageno remo kwo. Ii okang won twero i remone Piwa ye okang wa kica wa Yecu. Won twero wan aye wacaro laa wan watito ada di lurok kombeddi ma wapo wageno remo kwo. Ii okang won twero i remone piwa ye Tuba okang moi, Kica wa Yecu. tuba moi, Won twero tuba wan moi, aye wacaro tuba moi, laa Wan watito tuba ada moi, di lurok atubo ki kombeddi jok, ma wapo atubo wageno ki laruba, Ii atubo ki lakome okang ganya won ganya, twero i atubo ki lakome remone cokke, piwa ye tuba okang moi, lakica tuba moi. Won twero wan aye wacaro laa Wan wacaro ada pa Lubanga kombeddi ma wapo walego remo kwo. Ii okang won twero i remone Piwa ye okang lakica wa Yecu. Won twero Wan aye wacaro ada, wan wacaro ada di lurok kombeddi ma wapo wageno remoni. Ii okang won twero Oyo i remone remone piwa ye lakica wa Yecu. Won twero wan aye Caro wacaro laa, wan watito ada pa Lubanga, kombeddi ma wapo wageno remoni. Ii okang won twero yabo remone piwa ye. Romo kunu gipak lala. La la loyo won Rwot ker, lala Lubanga na. Meno lawi Teka wun kwo. Won mar. Yecu. la Lubanga na, teka wod kwo, ojalo kome, ojalo kome, Lubanga wa wan omiyo kome kene, wan ojalo kome, cwaco yam omiyo kome kene, wan omiyo kome, lalyet dano yam ojalo kome pe lubalo, wan omiyo kome, Rwot pa rwodi kica kelo, wan kica kelo, Rwot pa rwodi kica kelo. Kica kelo ki malo, kica kelo piny, kica gikelo piny, kica woro, kica gikelo piny, kica woro, kica woro tyeka, wod kwo, Yecu lador Lubanga na, remo wod kwo, Yecu laker Lubanga na, remo wanena wene, kwan anen wang oteka lakica, kwan anena wene, kwan anena wene, remo cwaco, Rwot pa rwodi. Otimo ber, otimo ber, coo man otimo ber, laro an bene ma labalo-ni. Lubanga man otimo ber, okonyo an bene ma labalo-ni. Lubanga man otimo ber, okonyo an bene ma labalo-ni. Rwot pa rwodi, Lubanga ber, ber me apaka, ber, Lubanga ber adada, ber me apaka. Apako ber pa lakerwa, apako kakare, kakare ca apako kakare, kakare ca apako kakare. Rwot pa rwodi, aye wek wukang lawi lwenywa, teko wod kwo, Yecu lada Lubanga na, lada wod kwo, Rwot laker Lubanga na, wek wulaa dano, ojalo kome, omiyo ojalo kome, en ma yam ojalo kome kene, ojalo kome, co aco yam Ojalo kome pi lubalo, ojalo kome Rwot pa rwodi, ociro anywar, ociro anywar pira, en yam ociro anywar pi lubalo, ociro anywar, Lubanga wa yam ociro anywar pi lubalo, ociro anywar, Rwot pa rwodi, otingo yat alac oteka cwo aco, obyelo yat ariya, obyelo yat ariya oteka cwo aco, wan woto poto, Lubanga wa woto poto oteka cwo aco. Wan woto poto, wan wawoto poto tek aco aco, wan poto a, Lubanga wapoto a tek aco aco, wan pido ru, Lubanga wapido ru tek aco aco, Rwot pa rwodi oyito Kalvario aco aco, oyito Gologota, oyito Gologota tek adawi mony, Rwot pa rwodi aco aco ka lalo lweny meno tyeka, kwo wer, nuru pa Maliam kica okelo. Kwo wer maber pa Maliam ki akelo ki malo lum arweda won Wot mekiwa omyero wami pwoc matek adada i nino matin watye i nino dwe 20 me dwe me abongwen mwaka 2020. Tini watye i Pajule Town Council, watye i Pader District, Acholi Sub Region, Northern Uganda. Kit ma nino ducu Lubanga kelowa wek wanywak lega ki lutinne ma gin gitye i wi lobo. Mito ajwalu matek lutino pa Lubanga. Wun ma nino ducu wanywako kwedwu i kanica man me wi yamo ma Lubanga oyabo pi wi lobo kulu ma dul kanica man me The Southern Evangelical Revival doro yubbe cabit ki cabit. Tye ni watye ki lutic pa Lubanga ma Lubanga oorogi pi tuco jiri i nino matin. Wamito wangegi ki nyinggi. An ma atelogi nino ducu adoro yub man, Bicop Ocan Robert Tubamoi omi wacak ki bot latin pa Lubanga. Pol Lubanga, amarowu i nying Yecu, an Reverend Agweng Christine. Apoya. An Reverend Oringa David Apoyo. Amoto wun luwota ducu, lwongo ni Bishop Ocan Bajilio ma atye lakwat kanica man me Southern Evangelical Revival. Apwoyo matek. Apwoyowu lutino pa Lubanga. I nino matin-ni, wamito wanywak cam me cwiny. Angeyo jo ma gin gimaro cam me cwiny, jo ma gimaro lok pa Lubanga. Gin tero program man macalo gin ma pire tek adada ki tung botgi. Ni eni-ni wan pe watye ka tiyone macalo watye pi kanica ni en ma wan watye ka telone-ni. Eni-ni tye pi lutino pa Lubanga ducu i dul mapat pat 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 ma gin gitye i wi lobo. Lutino pa Lubanga tye kaka acel keken, kaka pa Lubanga tye kaka acel keken. Dano ma oye Lubanga nongo dong tye i kaka pa Lubanga mumiyo ginacama ma Lubanga tedo pigi gin nongo camo lawang acel apokapoka mo pe iye. Pi man wan watye macalo lutedo wan watye macalo lupok cam keken kit macalo i kare ca Yecu onyayo kwon ki rec ci omiyo bot lukwena owacci wupok bot dano ka dano gucamo ongayogi odong ki cok adita 12 lupokone obedo lukwena pi man bene an watye macalo lukwena me poko ginacama pa Rwot bot lutino pa Lubanga. ma gin gitye i wi lobo. Pi man, in iye pi gamo cam ma a nia ki i dul me catering pien kombeddi-ni dano tye ki dul ma kilwongo ni catering service ma gin aye gitedo kacokke ka kacokke mo tye kono kacokke me nyom kono kacokke me lyel kono kacokke mo keken me kuc nyo me can. Tek ki tedo tye iye, kilwongo jo ma gilwongo ni mobile catering gin aye bino tedo lwak ci lwakki ducu dong camo en cam ma gin otedo-ni. Pi man wan bene watye macalo catering ma watye ka tedo tedo wapoko cam bot lutino pa Lubanga. Tedo-ni Lubanga aye tedo pien dong tye i agulune ma en aye Baibul ma dong kitoko atoka ci kimiyo bot lutino pa Lubanga. Yubbe me camo cam en ki kuc ki yomcwiny bene. Wek wakwan ginacoya ka ma wacung iye i nino matin ka ma cam pa Lubanga obia ki iye. Topic ma megwa wacci bedo leng i nyim Lubanga, bedo leng kaka pa Lubanga. lutino pa Lubanga, jo ma guye Yecu kimito lengogi, Yecu mito lengogi kit ma gin ginen kwede i nyime, kit ma gin giwore kwede ki lengo. Pe Lubanga pe lacilo, en owaco en kikome ni an Lubanga aleng, wun bene wubed jo maleng. Wun jona, ci wawiny gin ma Lubanga omiyo botwa tin nia ki i Ginacoya Maleng. Kwan. Buk pa Lulevi, curane 11, kwan wacako ki i tyenge 34, ma kwanne kuman, 43, sorry, ma kwanne kuman, Pe wulokke wudok gin me kwer pi gin mo-ni ma nya, ma core limuk, dok pe wuballe wudok keni pigi, pien an a Rwot Lubangawu. Pi meno wulonnye kekenwu, wubed maleng, pien an aleng. Pe wuballe Pe wuballe wudok keni pi gin mo ma core limuk ma lak i wi lobo. Ber, apwoyo matek lakwan. Latin pa Lubanga we, winy lok eni tin maber in ma nino ducu icito i nyim Lubanga ka woro Lubanga, kit ma Lubanga mito inen kwede i lengo me kom, kit macalo in ibedo kwede ki lengoni i nyim Lubanga. Lubanga mito icim iyore kit ma myero in ibed kwede, kit ma calli myero obed kwede, kit ma en Lubanga imoko tamme ni kit ma myero dano gubed kwede wek ngat acel acel pe obed ki tamme, pe oo i nyim Lubanga i tamme. kit ma nongo en yubbe kwede. Ci Lubanga miti wan macalo kanicane wabed jo maleng. Pi man amiyo latic pa Lubanga lawota obiyabo lok eni botwa. Amoto luwota ducu ma tin watye ka winyo lok man ma pire tek atika. Ma peya wacito i kom lok kikome, myero wami pwoc bot Lacwec ma oketo polo ki lobo ki nam ki jami ducu ma tye iye. Wapor bene me yabo wiwa ni Lacwec owacci en ma oketo wang, wutamo ni wange peke, en ma oketo it, wutamo ni ite peke, en ma oketo lok, wutamo ni pe loko. Lubanga ma oketo wangi bibedo me lewic ka in itamo ni wange peke. Lubanga ma oketo iti bibedo me lewic ka in itamo ni ite peke. Pien en aye owacci wek wacweyu dano obed i calwa ma nyuto ni Lubanga neno ducu, winyo ducu, dok ngeyo lok ducu. Man me yabo tam wek wamiyu pwoc madit bot Lubangawa, litino pa Lubanga. Pien wel dano muweko wi lobo i nino matin kato alip ki alip. Ento pingo in idong i wi lobo? Pingo oweko iti pud winyo lok? Pingo oweko tin in pud ineno piny? Man nyuto ni kica pa Lubanga tye madit piri, tye madit pira, tye madit pi wan lutino pa Lubanga. Pud miti wan wadony i ngec mo pi kicane. Omiyo ka tin-ni koni wayabo lok man ma myero in iwiny maber tutwal, En lok me lengo kit ma myero wan wawor kwede Lubanga, pien en tye ki wang ma neno, neno kitwa ducu, winyo kitwa ducu, tye ka neno ka ce tye litino pa dano ma yenyo kore. Lengo ma Lubanga mito tin wan wabed kwede, ma neno mito Lubanga, ma neno ye wang Lubanga. Kadi wa wan dano lobo bene wacci neno ticci ni deg wanga, tumane pe anen, man gin ma wan bene waloko ni neno ticci ni deg wanga, winyo lokki ni deg yita, myero acul yita o. Lokki ni winyo pe mit, myero pe awiny. Ka wan dano wangeyo lok en marac, Wawinyo lok ma kati ma pe tye atir, waneno gin marac wakwero, ci Lubanga ma oketo wan, Lubanga ma oketo dano i calle, Lubanga ma oketo wi lobo, otamo ni en pe winyo, pe neno, pe winyo lok ma wan oloko? Ci tin-ni myero wayabu cwinywa wek wange ni wang Lubanga tye ka neno dano acel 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 ki kite. Ka dong neno okwero wang Lubanga, ka neno wang wan litino pa Lubanga, oneno wang Lubanga, Lubanga onenowa okwero wange pi tim ma wan watiyo, ci dong wan watye ka cito kwene? Pi man tin-ni myero wayabu wangwa matut twatwal pi winyo lok en ma Lubanga oloko, ma pire tek twatwal, olokowa lok kom lengo. Ka waneno kit macalo koni kiyabo kwede-ni, pe olokke odok gin ma kwer pi gin moni ma nya macol limuk i wi lobo, dok pe oballe woko keni pigi. Jami mapol tye core i wi lobo, limuk maleng, marac, ento ka mini in dano me yabo wangi me neno gin eni ber, gin eni rac. Wa cam ma wacamo, lok ma waloko, neno ma waneno, ruk ma waruko, myero wange Lubanga tye ka neno ki kore kore dok yeko. Ka ma neno okwero wange dong okwero, ka ma winyo lokke dong okwero yite dong okwero. Ci ka wan i yalwak me kare man Wabedo ka tiyo jami maraco ma wang Lubanga deg neno, ma yit Lubanga pe mito winyo. Tye ki twero me wacci, Myero dok ajweo. Kit macalo otimo i kare pa Nua, onongo dano guballe i kit megi me bedo i wi lobo, ci Lubanga oneno wacci dong pe abiketo cwinya i kom dano. Ci ojwero dano ki pii, otyeko dano liweng ki pii i kare pa Nua. Meno gin mutimme i wi lobo en ma wan watye iye-ni. Dong pi man, en ocikke ni pe dong ebitimo kiniga tyen me aryo me tyeko lobo ki pii. Omiyo oketo danyo, ka waneno danyo cung, gicikke ma en ocikke ni, Pe dong abityeko lobo tyen me aryo ki pii, ento kinigana bibedo i kom yalwak ducu ma pe gimara, ma gituro cikka, ma neno ticgi degwa, ma winyo lokgi deg ita. Pi man, tin-ni myero wayubbe me winyo lee ango ma Lubanga mito. Lee ango ma Lubanga winyo weki wan wabed lutinne ma iye yom pi ginaketane? Wek cwinye gubed yom. Lubanga pud tye ki kare madwong me neno ni lobo pud obedi ento wan dano kiketowa wari kare manok. Wan dano wagalle kare matitidi tutwal kiporowa ki lee, kiporowa ki lum, kiporowa ki reng kal. Pi man kombeddi watero yitwa wek wawinyu ni pud watwero yubbe i kare ya lwakwa nino. Kadi ka bed kiniga pa Lubanga tye ka wot i wi lobo, kadi bed Lubanga tye ka kato ki kinigane i wi lobo, pud wange tye ka nenowa, pud wange yite tye ka winyo ka alaloka me kitwa tye, ka ruk ma mewa tye ma yomo cwinye. Ci apwoyo twatwal kombeddi-ni, wuter yitwu latit lok man matut biniangowa kun iyab cwinyi wii pe owil ni lok ma awaco ni, En ma oketo yit, yite tye, en ma oketo wang, wange tye, en ma oketo dog, doge tye. Wange bene tye ka neno wa, winyo wa lokki. Tammi tye ni ngo? Mito lokke? Mito loko kiti? Onyo tye gin atata? Nyo watye gin atata ma weko Lubanga waco abijwero gin aketo ki i wi lobo? Pien nongo ticwa dong neno ber. Apwoyo tutwal, lalok bimedde wek owiny lok. Miyo pwoc twatwal bot latic pa Lubanga ma oyabo wiwa kun bedi ni amito amed lok pa Lubanga ma tye atir ma pe tye alenga pe tye agona pe tye yub pa dano pe tye miti pa dano en Lubanga wacci Gin ma en emito ni dano guti, luticce myero gutit ka maleng pien ka lutic pa Lubanga ma gin aye tye macalo wang Lubanga gin tye macalo yit Lubanga gin tye macalo dwon Lubanga tekke gin pe gutito gin ma Lubanga neno ni rac yaka dano obedo ka medde kwede ci alii me bal pa dano alii me to pa dano obidok i wi lutic pa Lubanga bedo i wi in latic pa Lubanga mo-ni ma iling ni ilworo kit pa dano pien dano tye ki kitgi i wi lobo kany. Dano tye ki ngagi ngagi i wi lobo kany dano tye ki tek wigi i wi lobo kany dano tye ki tek cwiny i wi lobo kany ma ka in pe iye me tito ada ka maleng ci pe ibitwero dano. Ka iye tito ada tye ka maleng ci ibitwero dano kadi ka bed dano kweri kadi ka bed dano cayi kadi ka bed dano dek lokki ento tek ki tito ada bot dano ci Lubanga aye pwoyi. I kare mukato angec ma Jeremia tye ka tito lok me nebine i wi lobo Kaka pa Jeremia pe oye Jeremia, rok pa Jeremia pe oye Jeremia. Ibedo ka neno Jeremia macalo lamonegi dong, ma ka tekke dong tuc ma bino i dye lwak ka lok ki lwaki ci iwacci nene kede, man tin dok otuc, man tin dok loko lok ma yit madek winyone, laco-ni myero kitim nini? Mumiyo gin gupiro lok i kine mukene kimako Jeremia kibolo i buc. Nino mo acel kimako Jeremia kibolo i te bur piny i wang it ma pii otwo ki iye odong coto keken. Kibolo Jeremia piny Pingo Jeremia bedo ka tito lok ni Lubanga owaco kuman, diki diki ni Lubanga owaco kuman? Loko lok ma kelo can keken, lok ma cimo can, ni ka tekke pe wulokke, pe wuye lok ma atito-ni, can obibedo i komwu, wubicito i opii, wubinongo pwod ma a ki bot Lubanga. Ci onongo dano pe ye ngat ma tito lok ada botgi. Kimito jo ma gitito lok ma winyo ye itgi aye. Mumiyo Ginacoya waco kaka mukene ni kare bibino ma dano yitgi bibedo ka yilogi kun gin gibiyenyo lupwonye ma pwonyo pwony ma yomo yigi keken, pwony ma pe jukogi timo gin marac ma gin tye ka timone. Pi man. Lubanga owacci omyero kijuk kit a dano tuc kwede i nyime, appearance, kit a dano tuc kwede i nyime ni ibino ka woro en. Kiyub dano ki lokke, lokke omyero kuyub dano. Wek pe ikwer dano, pien Lubanga kwero dano ka tekki dano obedo ata ata. Lubanga kwero dano, pe ocako kwerone tin. Pi man, Lubanga mito lengo. Lubanga owacci, Pe wulokke wudok keni pi gin mogo ma core i wi lobo limuk. Pe olokke odok keni. I wi lobo kany jami mapol tye ka core iye. Dano tye ka roto jami mapatpat ma naka yam pud peya onen i wi lobo diki ma ya in inongo otuc i wi lobo ma dano twere kwede nongo ocore limuk i di dano. Ma ka in macalo latin pa Lubanga ma imito bedo maleng i nyim Lubanga, bene ibedo calo ocok gari ma icoko gin mo keken ma dong ocoro i wi lobo, icoko acoka dong, ilokke idoko keni, ilokke idoko gin me kwer ki bot Lubanga, gin me kwer Lubanga. I kare macon oyiko kin jami ma tye i wi lobo-ni opoko iye dul aryo dul jami macalo lee ki winyi ma omyero lwakke gucam opokogi opat ma man waneno nongo tye i Lulevi curane 11 wacako kwanne ki i tyeng acel wacito kwede piny kwanne bor ento in ka itye ki ginacoya mak kakanyo Lulevi cura 11 tyenge acel wacako wiye keken. Buk pa Lulevi curane 11 tyenge acel wiye malo waco ni lee ma gicamo ki lee ma gikwero. Lee ma gicamo ki lee ma kikwero. Tyeng acel, Rwot owaco bot Moses ki Aron ni, Wuwac bot jo Icrael ni, 'Man aye gin makwo ma wutwero camo ki i kin lee ducu ma tye i wi lobo, lee ducu ma opong, ma obong tyengi akara, ma kin tyengi opokke ma nyamo omen ma i kin lee ducu wutwero camone. Ento lee ma nyamo omen onyo ma obong tyengi okare ma pe wubicamo gin ene, kinaga kede en nyamo omen, ento obong tyene pe akara, pien-nu obedo keni botwu, wubikwerone. Ki aduku, nyamo omen ento obong tyene pe akara, ki apwoyo bene kadi en nyamo omen ento obong tyene pe akara. Wek ogik ka lakwan. In ma itye ki Baibul, alegi ni ket wang Baibul-ni eni piny. Lulevi cura 11 wacako ki i tyeng acel, kwanne ocito mabor. Meno aye kare ma Lubanga opoko kin jami ma pe kicamo ki jami ma kicamo. Jami ma pe kicamo en olwongogi ni keni, olwongogi ni keni. Tye gin me kwer ma pe kicam, tye gin me kwer ma pe kiguc wa kome. Meno jami ma Lubanga opokogi ki i kin jami ma kicamo. Eyo, kadi wa Catan en ajok eni-ni ma lamone pa Lubanga-ni, ma lamone pa lutino pa Lubanga-ni, Catan bene tye bene ki cik me kwere. Catan bene oyero gityer ma mere ma omyero kityer ki en. Oyeko mukene ma pe mito kityer bote, ajwaki, jo ma giworo jok. ma gityero gityer bot jo. Gin gitye ki gin ma jok ocimo macalo cik botgi ma gin ma myero pe guo i nyime. Tye jok opoko kin lee ma tye i wi lobo-ni i dul aryo lee mukene en lwongo ni lee macol ki lee matar ka dyang ka jok ma mito ni en altarine Kibed ka mine i keno tyer ma mege ringo matar keken, ringo matar, lee matar. In pe irubo, pe irubo kede aruba ni arub ringo matar ki ringo macol acit atyer ki jok. Pe irubo nyo pe itingo ringo macol ma kaka ringo matar me cito ka tyerone bot jok, jok pe ye eno. Ka itimo eno, ituro cikke, ibineno can iye. Ka jok mo waco ni an kityera ki ringo macol, pe iketo ringo matar iye. Meno gin ma en oyero. Meno ki tung bote en lwongo ni en maleng-nge ki bote, ma pe en mito ni en lwongo ni meno macolle ki tung bote, keni ki tung bote, gin me kwer ki tung bote. Ka wajok mamwa bene giyero gityergi opat Gin giyero gityergi pat ci gityero en kwede Lubanga kono. Lubanga aye kweyo yero gin maber ma myero dano guti i dul komgi watye ka lok i kom gin i kom kit ma dano myero gunen kwede i nyim Lubanga lengo pa dano lengo me rukke pa dano kit ma myero dano gurukke kwede i nyime en Lubanga. Yaka wek en epwo dul jo-ni eni ma lego i ot lega mo-ni ma ka gin gurubo kit macalo naka ni owacci Lubanga oyero lee ma kicamo ki ma pe kicamo ka in irubo yaka icako camone Lubanga lwongi ni in ikeni. Pien irubo ringo lee ma en eyero ma pe kicamo wa ki ma kicamo, irubo in keni, in igacia ki bot Lubanga, idoko gin me kwer ki bot Lubanga. Wa jok bene ka irubo ringo ma en oyero ni gityere kwede, ikel ma pe gityero ma en okwero ni gityere kwede-ni, irubo yaka ikelo bote, en pe ye. Pi man Lubanga bene pe waromo rubo Rukwa me caro caro warubbe kwede i ot lega pa Lubanga, yaka wacito macalo gityer i nyim Lubanga, kun nongo wacito ka tyero ki Lubanga gityer. Ka ca me dong oromo wacito tyero gityer, meno gityer ma kikwanyo ma kome-ni. Ento in kikomi aye mukwongo, in tekki dong idonyo i ot pa Lubanga litap, dong in i gityer i cawa-ni enoni, mapat ki gin ma in ikwanyo akwanya, gipiny ma in iwoto kwede-ni. Nongo dong idoko gityer. Pi man, pe waromo rubbe i ot lega ma nongo watye keni kit ma warukke kwede, jo mukene orukke ruk me keni ma nenowa kadi ki bot dano bene pe mit. Yaka wabino kwede i nyim Lubanga ni wabino ka tyere i nyim Lubanga. Waneno gityer ma pe yomo cwiny Lubanga. Jo mukene yam gutyero gityer ma pe yomo cwiny Lubanga bot Lubanga ma tye i Lulevi curane apar tyenge acel wa giko iye adek. Jo ma gutyero gityer ma kilongo wek in inge atir ka maleng ni tekki in itye gityer mapat ma nongo pe mitte-ni. Nongo itye ka yenyo can i komi, dok bene ibinongo can ka pe ilokke, ka pe ingut, ibinongo can. Lulevi cura apar, tyeng acel gik i adek. Buk pa Lulevi cura apar tyeng acel nio i adek. Wiye malo madongo kwano ni, Bal pa Nadab ki Abiu. Nadab ki Abiu awobe pa Aron, ngat acel acel okwanyo atabo were me wango odok aceta, oketo iye mac, ka oketo iye odok aceta, ci gutyero mac mapat i nyim Rwot, kit mac ma yam. pe ociko kwede. Ka mac oa ki ka mac oa ki i nyim Rwot owangogi woko, ci guto woko ki i nyim Rwot. Ka Moses owaco bot Aron ni, Man aye gin ma Rwot owaco ni, 'Abinyuto abinyuto kekena abinyuto kekena i kin jo ma gitye ma gitye cok kweda ni aleng, dok gibiketo deyo i koma i nyim lwak ducu. Ci Aron oling gire mot. Meno iwacci, Jo-nu gutyero gityer ma nongo nino ducu pe kityero, naka nia wa i tyer ma pe kityero ma Lubanga dagi, pe iromo tyerone i nyim Lubanga. Ka ityero i nyim Lubanga, nongo itye ka roko kiniga pa Lubanga, wek kiniga pa Lubanga omukke i komi calo ngat ma tye ka roko bong. Wun wungeyo bong kic, kong ikwany tal mo ci icit ka roko bong kic wek inen ngo ma obitimme i komi kombeddi. Nen ngo ma obitimme i komi kombeddi. Ito idong kanyo. Kic. Pi man bene, dano ma tyero tyer ki long bot Lubanga nongo tye ka roko kiniga pa Lubanga i cawa-ni enoni. Omiyo lutino awobe aryo ma gin awobe pa Lacecedo, awobe pa ajwaka madit, wek awacci awobe pa Labicop, gukwanyo gityer ma pe yam kiwango i nyim Lubanga ka oketo i ginawang gityer ka gin ocito owango i wi altari i wi keno tyer bot Lubanga kiniga pa Lubanga omukke i kom jo-ni, jo-ni gutugi to cut i cawa eno pien gin gutyero tyer ma obedo keni gin me kwer ki bot Lubanga. Gutyero gin me kwer. Pi man, omyero wan macalo lutino pa Lubanga, omyero wange yeko gin ma tye keni ki bot Lubanga ma nenone pe mit ki tung bot Lubanga. Pien Lubanga owacci en ebibino ci ebedo i iwa. Owacci wukur lacung odwa ma an abicwalo botwu. En ka obino, bibedo i iwu, i i lobo, jo me lobo ata ma gin pe guye an, en pe bedo i igi. En bibedo i iwu, ka tye i iwu, binyutowu gin maber ma mitte me atiya ki gin marac ma pe mitte me atiya. En aye bilok kwedwu ci nyutowu. Pi man ka dong lacung odwar pa Lubanga ma cwiny maleng pa Lubanga tye bedo i iwa, en bedo ma wange oto, miyo wange, tweyo wange ki tambara, pe neno piny. Ka ngati mo oruko ruk marac ma neno rac, in ma ineno ki cwiny pa Lubanga ma cwiny pa Lubanga tye i cwinyi-ni, in ineno nongo nenone pe mit, en kite nenone dong pe mito Lubanga-ni bene dong en eno pien cwiny pa Lubanga ma tye i cwinyi-ni dote ni ruk en pe ber. Pe aniang ka in latin pa Lubanga, onyo wun lutino pa Lubanga, onyo wun lukwat ma wukwayo romi pa Lubanga. Pe aniang ka wutye ka neno kit ma romi rukke kwede. Pe angeyo ka wutye ka neno kit ma wun kikomwu bene wurukke kwede ka wun lukwat. Pe angeyo. Ka neno ruk mukene bene dag wangwu tye me kwer pien ni wai ni gin ma core i wi lobo limuk i wi lobo kany gin ma ocore iye tye ruk mapat pat pat ocore i wi lobo kany ma lutino pa Lubanga omyero guyer ayera ma pe tye me kwer en aye gin guruko der kwede gucit kwede i nyim Lubanga. Pe icok ata ni man dong ocoro. Gin me kwer ba, wek aniyeni latin pa Lubanga. Gin me kwer ma gilwongo ni keni ki botwa wan walwongo ni anyai, waporo ki ogwang, ogwang. Mon pe mwodo ogwang, ogwang tye keni ki bot mon, ogwang tye gin me kwer ki bot mon, mon pe mwodo ogwang. Mumiyo kadi ka bed laco oneko ogwang. Dako pe tedo wa tetone atera ni teta pe tedo. Mon mukene ma cwinygi cwinygi ngon ma cwinygi deggi atata wa myeno kwonne bene ka pe idiyo adiya bene pe imyeno kwon ogwang ya ni atye atye ka dong myeno kwon ogwang nongo tye ka tedo tedo mere man lumuko me paco ni ci dong en kwon bene kitoko en ki kanyu ento ka ya ni aketo ogwang i keno myena kwon dako pe obimyeno kwon ma ngweno pi ogwang-ngi pe obimyeno. Ogwang ma co aye mwodo-ni ogwang kitero i wang aoo woko kuca pe itero i akeno ka dako mo in pe iketo ogwang iye ni itye ka tedone itero woko agulu gwang bene ka tek ki tin dong kicamo dong otum bene kiumo bedo i te dero ka ca ka ma gweno obuko iye ma kome kwo ma pe ineno agulu wang ogwang dok oto yaka dok co cito kwanyo agulu-ni cako tedo kwede ogwang bene pe icito ka camone i ot pa mon icamo woko wang oo meno gin ma wan wangeyo wek inge gin mubedo keni ka ngat mo dong owacci ikwero nongo dong kwero totally pe dok kwero ma dwoko cwinya cen iye. Laco mo yam dakone obedo twon lanywar mada en neko anyeri en calo obedo ken ma pe wacce en neko anyeri ka okelo en aye odok adwar-ni dong dugo ki otyeno nongo dako otero anyeri ocamo ki itino. Timo kumeno kumeno dako bedo ka tedo anyeri twono eno twono eno pien en dwogo otyeno anyeri dong pe tete ki dyewor en aye en dok gire i dwari dako tero anyeri i dyeceng mwodo weng ki itino en dong dako en dong dwogo ni nongo anyeri dong pe myero wai dako man lanywar kuman atim ngo ci jal ocito i dye lum ocito oneko anyeri twon anyeri madit-ti ci Oyango ki i dye lum kunnu otalo anyeri en atalo-ni ongedo tal mo ma borre laen ci ongamo dog anyeri odado dog anyeri lamal ci orwako tal-lu iye ci anyeri dong otal ma dong ongamme kede kit enoni dong. Ci otingo dong obino kwede gang wai dako-ni lanywar-ri tin dong tin dong neno anywar ki wange otingo anyira ocito oketo i wi agulu ka dako dako obino onongo gin-ni dog ongamme dako ma naka yam peya oneno kit lee-ni ci openyo wai ya won itini ka ngo ka ma in iketo i wi agulu kany-nyi lee ngo ci jal owacci meno Ogwango ngangam ogwango twatwacci ibino iketo i wi aguluna jal oringo ki kuca obino okwanyo okwanyo ogwango ngangam mo ocito kwede woko wai yo man dong anyamo kena dako-ni odaa wa icaya icaya dong acaya. Daa oromo ma pe wacce. Jalo ca otedo i wange o kuca kit anino ducu otedo gire ogwange onyamo kene wai man tin anyamo kena. Te loko ni dako pe mito camo keni, pe mito wa keni mo ogud wiye agulune. Keni bene pe gipiko i otte. Ci in icwalo keni i ot pa ot pa dako-ni-ni. Wakwan jami mogo mukene ma nyuto kit ma dano doko keni kwede i nyim Lubanga ma tye i Juda cura acel, buk pa Juda wa i agikkine. Juda wa i agikki wa tung niyabo wa i agikkine. Juda cura acel. Tyeng acel, Juda cura acel tyeng pyeraryo wiye adek. Juda cura acel tyenge pyeraryo wiye adek wiye malo kwana ni lok me ciko dano ki pwony. Pwony kit atin watye ka pwonyi lok me ciko dano ma yam Juda ociko ki dano i kom gin ma mitte me atima ki gin ma pe mitte me atima ki pwonyogi wek guniang iye. Tyenge 23 Wular jo mogo ma kit meno. Kun wucoyogi woko, Ceyogi. wuceyogi woko ki i mac. Wubed ki kica i kom jo mogo, kun wulworo bene, dok wukwer bene ruk me bal, Wukwer ruk. wukwer ruk me bal Ruk ma me bal. kom ma tye iye. Ruk ma bal me kom tye iye. Mm. Eh? Anwoyo, wular jo mogo ma kit meno, kun wuceyogi woko ki i mac. Wubed ki kica, kun jo mogo ma lworo bene dok wukwer bene ruk me bal me kom tye iye. Wacci ocer jo mogo aceya ki i mac, dong kicergi aceya pien ni dong nongo gulokke odoko keniu. Ento wa kicergi ki i mac-ci, pien bedo keni cwali wa i mac me kapiny, bedo keni i nyim Lubanga. Pien ka Lubanga dong okweriwu ma in dong ikeni i nyim Lubanga, dong itikke ki mac me kapiny. En omiyo Juda owacci, Ocer jo-ni eni aceya, kiceyogi ki lok pa Lubanga. Lok pa Lubanga aye cito ceyogi. Gin aye waci kiceyo aceya, te lokke ni gin eni kicito kiyuto ayuta. Ka oco nyo kwote oa ki malo ka ca me bino ka mako latin gweno, kiwacci oceyo aceya. Ceyo latin gweno acel. Pi man bene Juda oneno ni jo-ni dong tye otikke dong wa ki maci myero kicergi wek mac pe owanggi, kicergi ki lok pa Lubanga. Jo ma gin giruko ruk ma bal me kom tye iye. Ruk ma bal me kom tye iye. I wi lobo kany watye ki ruk mogo ma bal me kom tye iye ma nyutiwa atir ka maleng ni ruk eni-ni nyuto bal me kom. Ruk mogo mukene tito lok i kome pire kene, tito lok i komi in laruk piri pire kene ruk aye loko piri nyuto kit ma in ibedo kwede nyuto ni in ibedo anga ruk rukki aye nyuto kit macalo jo ma pe giwinyo loki ento nongo wanggi tye twolo ma neno piny. Jo ma gin winyo pe giwinyo lok ma gin kilwongogi ni luding yit. Jo-ni kiloko kwedgi ki sign language, leb me lanyut kiloko kwedgi ki leb ma lanyut aye sign language leb me lanyut. Ka in iloko kwede, igwelo kuman, icimo piny kiti eni-ni, imiyo wangi atata kiti eni-ni, itimo yiti kiti eni-ni, itime kiti eni-ni, jo-ni kipwonyogi-o, lupwonnyene tye, lupwonnye ma gin gipwonyogi ki lok ki luding yit tye, ma ka gin loko nongo luding yit winyo weng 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 wa mo pe dong. Ka in ineno NTV onyo ineno i redio madongo calo UBC gi ka lalok tye ka tito lok latit news tye ka lok nongo ngat mo sign language nongo en bene tye kenyo jo mukene ma gin gineno ki i TV dong i kabedo mukene ma gin tye i kabedo madongo Latit lok ki i sign language nongo tye ka gudo piny atata, ocimo piny, otime nining, otime nining, lading yiti ca nongo tye ka niang lok ni weng gin ma en tye ka titone-ni. Meno kilwongo ni sign language, lok ma kinyuto ki lanyut, kiloko ki lanyut. Pi man bene tye ruk mogo mukene ma dano ruko-ni, ruk eni ruk me lanyut, lok ruk ma cimo piny. Cimo piny ni ngati eni i kite obedo kuman eni ngati eni lakwele ngati eni dano macar ngati eni dano ma ma obedo ni ruk nyuto kit ma in ibedo kwede. Polic ruko unifom ma nyuto tito lok kome teke otuc akaka mo keken dano te waco ni polic otuc pien rukke aye nyuto. Mony bene ka otuco wai mony otuc, lutino kwan bene ka otuco wai lutino kwan otuc pien unifom ma gin giruko-ni tito lok komgi nyuto ngo ma gin obedo. Pi man bene, ka ngat mo-ni oruko ruk ma nyuto ni en lakwele, lukwele luwotgi to gingeyo ni ma en kastomawa. Man kastomawa. Man tye citaf ma mewa. Ruk dano ruko ruk citaf ki citaf. An aruko ruk me tic pa Lubanga kombeddi-ni. Kombeddi-ni aruko ruk me tic pa Lubanga. Man sign language. Eni-ni sign language ma kadi ka bed ngatti mo onena wa ki loka nam lakwene wa ka kwene wa ka kwene tekke onongo yam dong ngeyo ruk pa lutic pa Lubanga kadi ka bed dong pe winyo leb ma an atye ka lokone-ni dan ituri ki ngeyone o atir ka maleng ni man latic pa Lubanga en nongo pe ngeyo lebba. Ngeyo ni man latic pa Lubanga pien atye ki ruk ma tito lok koma. Pi man bene tye jo mapol ma gin gitye ki ruk ma tito lok komgi. Wek kong wakwan ginacoya ma tye i Lukorinti me acel cura abicel. Wakwano ceng apar wiye abongwen keken Lukorinti me acel cura abicel ceng apar wiye abongwen keken wek waniang ngo ma wan obedo ki tung bot Lubanga. Korinti me acel tyeng abicel. Lubanga lwongowa ni ngo? Cura abicel tyeng apar abongwen wiye malo kwane ni Wumi komwu oket deyo i kom Lubanga. Kiwacci wumi komwu ma Lubanga ocweyo-ni oket deyo i kom Lubanga, pe oket caro i kom Lubanga. 14 Pe wunge ni komwu aye ot pa Cwiny Maleng ma bedo i iwu, ma Lubanga omiyo botwu, wun pe wutye piwu kenwu. Kiwacci, Pe wungeyo ni komwu ma Lubanga ocweyo-ni en aye ot pa Lubanga, ma Cwiny Maleng pa Lubanga bino bedo iye? Yecu aye owaco, owacci, Abicwalo Cwiny Maleng bibino botwu, ka obino botwu en bibedo i iwu, pe bedo pire kene. Ma nyuto ni wan watye i ot pa Lubanga. Ka an dong a ot pa Lubanga, omyero agwok ot pa Lubanga i yo ma nining wek Lubanga onen ni oda-ni leng? Kadi ka bed lugedo ma gin gigedo gedogi lulonyo ma gin gitye ki lim nyo ludito, ludito lobo nyo lulonyo me lobo ma gin gitye ki lim ot ma gin gigedo me bedogi ma gin aye bedo iye pe gin gigedo gedo me tuko tuko kigedo ki kit rwom rwom ma lamal ma ka in idonyo i ot eni itye iwaco ni ot eni ot pa dano madit wa gibedo ma kiketo ma gibedo iye bene itye inge ni eni gibedo me ot pa dano madit. Pien en bedo i ot enoni, pe ye bedo i ot me caro caro. Kong waket kong ni watye ki ladit ludito lobo ma kilwongogi ni His Excellency Presidents me lobo mapat pat. Romo bedo i ot mo, ot aduc mo, ka icito inongo onyongo i ot lum mo, ya iwaco ni man ot pa president. Dano waci ngo? Eh? Kelo cac ko? Kelo cac. Obedo ot aduc, ot lum, nyo ot bati mo ma kiguro mere calo aringo, aringo mac mogo aye president kulu bedo iye, nyo minister bedo iye, nyo MP bedo iye. Eh? Nyo dano ma tye honorable kono i parliament, kono i district, kono ka mo keken, ka ma en nongo iye lim. Pe yubo kakare. Pi man bene wan macalo ot pa Lubanga, ma Lubanga ogedowa-ni, ogedowa ki twon deyo mo ma pe me tuko tuko. Ki tung bot Lubanga, an atye ot ma Lubanga ogedo ma tye dong pul, ma pe dok tye gino mo ma orem i kom an eni acung-ngi, pe tye gino mo ma orem. Pe tye gino mo ma orem. Ka gin orem, ci nongo wi lobo aye dong obalo abala, pien wi lobo balo jami mogo mukene ma i ot, ot pa Lubanga ma Lubanga oyubo, koni two, koni reti, koni kit gin mo ma poto atura, accident, romo balo gire. Ento nongo Lubanga ocweya pol. Pe tye gin mo ma an aromo medone ameda i koma ni Lubanga pe ocweyo kakany maber. Ayeto Lubanga, acayo cwec pa Lubanga, acayo ngec pa Lubanga, acayo diro pa Lubanga ma ocweya kwede. Pe aromo cano Lubanga. An atye ki ye i wiya ni eni ma Lubanga ocweyo. Pe aromo cayo Lubanga ki i ye wiya kany Lubanga pe ocayo ye wiya maber. Amito acak yubo gin mo ma anyutti Lubanga ni kono onongo icweyo kuman. Pien mono onongo atye alok aloka ki Lubanga ni Lubanga in igiko cweyona ibalo cweyona kono onongo icweya kit man kono aber marac. Pe aromo medo gin mo i ye wiya kany me yeto cwec pa Lubanga, me cayo cwec pa Lubanga. Pe aromo medo gin mo i del koma kany ni awir ki renge mo mubedo bulu nyo awir ki renge mo mubedo gurin nyo awir ki renge mo ma bokke paci pien Lubanga obalo koma-o, Lubanga pe ocweya maber obalo del koma-o. Pe aromo timo eno. Ka atimo eno nongo atye ka roko kiniga pa Lubanga i koma. Dok bene nongo atye me kwer ka adok madit, nongo atye twon keni mo madit tutwal i nyim ot pa Lubanga. Meno kwer, meno keni. Wanen maber, an anen maber ka pe dong alokke adoko keni pi gin mogo ma core i wi lobo limuk. Lutino pa Lubanga, amito awac botwu ni tye jami mogo mukene ma dano woro ki jok i mung ma ka pe kiyabo tyen lokke maber in itiko woro ki jok paka imedde ki to ci eno in icito i nyim Lubanga-ni icito ma lawor jok Ci Lubanga kwenyi akwanya ni in ibedo ki deyo pa jok nio wa i tori, pien wan ka gibatija wan kiwacci, Akwero Catan ki ticce ducu ki deyone ducu. Kono in icito ipeny Lakricitayo mo nyo Krictian mo ni deyo ka Catan mono ngo ma nino ca in iwacci ikwero-ni? Pe wecce wa nyig acel. Pe obiwaco wa nyig acel. Te lokke ni kwiya deyo pa Catan. Owaco awaca ni ekwero Catan ki deyone ducu. Ento en pe ngeyo deyo pa Catan dong. Naka ni wakwano giwacci pe waruk ruk ma tye bal me kom tye iye. Kom tye iye. ma an angeyo. Tye ruk mogo ma tye bal me kom tye iye, anyira coli, anyira coli, pe angeyo ka anyira coli dok pud tye wa i kare-ni, ka dong anyira coli ma kilwongogi ni anyira man me dot kom nyo anyira man ma dong kilwongogi ni yalwak manyen, new generation. Kono gin dong ya. Ento anyira coli ma wan owok ki iye-ni, ma wan onyomogi-ni, anyaka coli ka in dong iloko kwede ce owacci an dong ayeyi, an dong amiti laco-ni. Lok tye acel keken ma laco waco ni, Ngo ma nyuto ni in dong iye an? Mii gin ma nyuto caden. Ci nyako kwanyo tiko ki i pyere, ka tiko lakore aryo, lareka aryo nyo adek nyo angwen nyo abic, kwanyo tiko ki i pyere ci miyo i cingi ni an dong aye in pe ibed ki kal akala caden dong en kwanyo gicing ki i cinge mini kwanyo gingut ruk kene aye ni anyira cwali yam giruko ni ineno tiko ene giruko ni gicing ma guketo i cingi ni gingut ma guketo i ngutgi ni Pe guruko me deyo ma mwa tyen lokke tye, ticce tye. Ticce en aye moko yeyo caden ni an aye in. An dong aye in. Lamedde wa i ka dong iye an, ngo ma dong moko? Mokone omyero dong ocit i bal me abor. Jo dong cito i abor kikome pien caden dong kimoko. Te lokke ni eni ruk ma bal tye iye, ruk ma bal tye iye eno, bal me kom tye iye pien ka itiyo kwede cwali dong wa i abor. Bene ka keto wat dong ma dong nyako moni degi ni dong akwero laco-ni tinge ki ominne nyo ki ngatone madit cito acita wa gangwu ci abino ka omo jamina abino ka omo jamina ci gipenyo in awobi ni omini jamine ni omiyo omiyo ngo ki ngo en yako kwano in imoko amoka ni ee omiyo ci kigamo pien i kine mukene nongo nyako ni dong oye kitye ka nyomone ka mukene ma nyuto myero gugam jamine ka ma yam en ocikke iye gamo nyuto ni wat dong oket i cawa ni enoni i kine mukene jo mukene pe obino abina i kor jamine ni jamina tye kany pe ocito iye meno ruk ma bal tye iye. Wan Acholi wangeyo ento an macalo Acholi ma atiyo ki lakodo gin eni-ni ngate mo pe obibwola, ngate pe obibwola, bwolane pe obidonyo i dye wiya kany ni en eruko gire-ni me bedo maber nyo me deyone aa an aneno ni eni keni meno keni. Dok bene myero awac botwu ni wanyutu caden mapol ata. Lweny ki jogi ni wan lulweny walwenyo ki gin ma gibedo i dye lum ki walwenyo ki ma bedo i kom dano waryemo jogi ma bedo i kom dano waryemo ci wamito wanongo caden mapol ata i kom deyo pa jok gin ma dano wai gikwero jok ki deyone-ni wanongo caden mapol ata ajwaka mo ma olarre tye wa ki pyen tyet tye wa ki ajar tye wa ki jamine weng kono tiko me tyette jok pe twero a ki i kome ka in pe owango jamine. Wang owango jamine odi weng ka jok kok matek ci ngwec te lokke ni dong kikwera kiwango dong ki mac jamina dong iwango ki mac jok dong a matwal ka pe owango jok ma ajwaka ocito okano ajwaka okano jamineo nyuto ni cwinye pud tye iye jok pud neno ni cwinye tye i dyere-ni mung pud tye i cwinye. Waryemo cen ki i kom jo mapol ata ma nongo gin gitye ki tiko i komgi, nongo gitye ki tiko i komgi nyo mogo nongo gin gulunyo tikogi ocito okano ka ma dano pe ngeyo. Wang ajok owaco ni jamina pud tye bote, jamina pud tye bote. Tikona tye bote, wang ma kicito kikwanyo tiko pa jok-ki kiwango nyo gicinga pud tye bote nyo ginguta pud tye bote, wang ma kikwanyo kiwango ka jok-ki ringo dong matwal pe dong dugo i kom dano-ni te lokke ni wat dong oket. Ento dok in ibwola nining ki deyo pa jok ya ni ena in ka gwok onyo in itye ka rukone ibwola nining an ma dong angeyo ni gin eni gik ajok-ki. Pi man Lubanga mito yabo wangwa wek wange ni deyo mogo ma dano keto i komgi ya gin gicito kwede i ot pa Lubanga ya gin gilwonge kwede ni gin jo ma jo pa Lubanga gin jo ma giye Lubanga-ni tere maber wek ipok gin me kweyo ki i kom gin ma pe me kwer. Jok tye ki lapii i komi tekki gire mo pud tye boti en pud tye ki lapii i komi te lokke ni pud tye ki lok ma cwako en lapii te lokke ni lok ma cwaki pud tye ki lok ma cwako in cwako en i komi kadi ka Lubanga bene neno wai ni in pud itye ki lok ma cwako jok i komi omiyo Lubanga pe romo ryemo cen ki i kom ngat ma tye ki lok ma cwako jok jok pud tye ki lapii i kome pi man lutino pa Lubanga pe wapyed. Altar pa Lubanga. Pe wapyec ot pa Lubanga ki ruk mogo maraco. Jo mukene ruko long, inongo mon otwene ki long, cik ka mon okar tyen mon mucakke ki i ngom ca ma kicung kwede ni onongo okare kit ma yam Lubanga omiyo ryeko ni omyero kiumo, kiumogi kicong dano kany pe cito wa i agikki okar eni pe dako eni kit gin mo keken ma myero pe kilwong ni dako. Okar tyen mon pe cito wa i agikki okar ka ma okar ocakke ki iye ma in iruko long yako icito kwede i ot pa Lubanga ot maleng pa Lubanga eni ruk ma kelo tar wang. Ruk me caro ma kelo tar wang ma lucat tar wang eno dano ruko ruk ma obedo ange ma dong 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 ma nongo obaro bongo mogo ma ka woto elle peto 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 paka cito kwede wa i ot pa Lubanga ka cato tar wang lutino pa Lubanga ducu bene dano teke in dong ineno dul kome ka ma pe mitte me anena wang oceli ki tar wang icako tamo tam ma onongo pe myero gubin i cwinyi. Kong i ot legawu, dako mo gulunyeo gudong half naked, luny kore weng owot ki pyer bongo keken i kare-ni eni ma mon dong onyebo bongo i komgi-ni owot ki dul kore nono co ducu ma guneno-ni co-ni ducu tino opoto liweng ki i ot lega kenyo dong mito gin gungut anguta. Pien tam ma gutamo nongo raco ki i wang Lubanga ma pe me tuko tuko. Ngat eno-ni muruko ruk arac aye ocato, aye ocato poto bot dano wek dano gupoto liweng. Pi man, Lubanga mito ni pe wacwa, pe waca cwecce ni kicweya marac. Lubanga mito ni watim correction. Eni ni Lubanga miti an atim correction eh, angi kor ticca ma nino ducu an atiyo. Wun lukwat wungi kor tic ma kom nino ducu romi tiyo ci wuketgi piny i nyimwu ci wujukgi atyer. Paulo owaco ni wujukgi atyer i nyim lwak. Wujuk lutim bal atyer i nyim lwak. Tim correction. Lubanga oloko man wek an atim correction. Lubanga oloko man wek in itim correction i kom gin ducu ma in ibitiyo. Wek awacci ni kono ngatti mo wali ki gin me kwer, wali ki gin ma obedo keni, in icamo cito i dogi. Yako ipenyo ni ma acamo ni ringo ngo? Yako owaco ni eni ni ringo twol in iweko bedo i ii? In aye pe imwodo twol ni iweko twol bedo i ii? Tye jo mukene ma gin kaka mukene ma gin camo gin ma ki tung bot luwotgi kaka luwotgi gin wacce keni tye lakit kudi mo ni tye i lobowa kany i kom yaa Kudi dang apoo ma inongo dongo ma pe me tuko tuko ento ki bot rok mogo mukene en lakit kudi eni gin camo oonyo o i pii kibwayo o weng kicelo ki moo kwon woto ma pe me tuko ento in ki tung boti in ma pe icamo ni tye keni kono kiwek in icam ci ibiroko dwoni iroko dwoni kombeddi ni ko iwek dako mo ocam ogwar anyara ci iwaco en icamo-ni anyara in ineno ka dako-ni rwako lacim cinge dane roko dane ngok roko dane ngok ngoko gin iye ni weng pien ocamo keni pi man bene Lubanga wacci me timo correction i kom gin ma in ibedo ka timone i nyime ma pe nyuto ni in ileng i nyime-ni rok dwoni meno iroko dwoni me cwiny te lokke ni ngut ngut aye roko dwon. Gin ma in dong icamo dong ocito wa i ii, omyero irok dwoni i nyim Lubanga, ingok i nyim Lubanga, ci iwaci Lubanga, timma kica, acamo gin ata, onongo pe angeyo, acamo awala, kiwala kwede awala, Catan aye owala, Lubanga timma kica. Meno ngut. Ci dong itugi weko en akur timo gin eno ma nino ducu in itimo ineno ni onongo ber ma catan omiyi macalo awala nongo pe ingeyo ni rac. Dong iwek matwal mono gilwongo ni dano mungut, ngut muromo. Pe dok ingut yak idok ka timone. Meno aye lok ma Lubanga onongo ni omyero waloki wek watim correction me bedo Lakricitayo. Atim correction me bedo Lakricito. Pe abed Lakricito ma atye keni i nyim Lubanga ci acito kwede kwene? Walego, pwoyo deyo obed boti Rwot Lubanga. Tini ma gin gimito timo correction i kom kwogi gin dong guwinyo. Kit macalo naka ni akwongo ki lok ni kare ma Jeremia tito lokki winyo dec it jo mukene onongo mada dok bene gulwenyo alwenya i kom Jeremia keto can i kom Jeremia wan luticci bene lok mogo mukene ma walokogi jo mukene keto can i komwa ki i cwinygi dong pien pe dok ginongo komwa kit macalo yam Jeremia onongo tye i dye kakagi-ni ki i cwinygi dong gitye ka keto can. Ye Rwot Lubanga, timmigi kica, yab wangwa wek wan ducu wayub kor ticwa ma wabalo, watim correction, pien in Lubanga ma iye correction. Rwot me mony, iwinywa man, i nying Yecu Kricito Rwotwa. Wabiwero wer nimaro pire tek wek walor kacokkewa. Pire tek ni larawa man pire tek Wi pire tek lok me lare pire tek ya Wi pire tek pire tek lokke pire tek lok me lwor pire tek ya Ye pire tek lok me niye pire tek ya Lokke pire tek lok me niye pire tek Lubanga pa dano ye Lubanga pa dano jalo kome, Lubanga pa dano miyo kome, Lakwat maber oye to, Lakwat maber omiyo kome, Lakwat maber ojalo kome, Rwot me lar oye to, Rwot me lar omiyo kome ya. Wer pire tek, lar pa Yecu ni pire tek ya, Lokke pire tek, lok meni lar pire tek ya, Lwongo in aye, Cwiny Maleng pien par, Cwiny ma yam opwonyo lukwena, Cwiny ma yam opwonyo lukwena, Cwiny Maleng opye i kom lukwena, Cwiny ma yam otelo lukwena, Cwiny Maleng otelo lukwena, Olwoko in ka telo romi, Kaka nongo ma gum okayo, Myero alaa ma gum okayo, Lok man pire tek, lok mini laro pire tek, Wan walwongo in aye, Lakwat maber bin ba, Latela maber bin ba, Olwongo in ka telo romi, Cwiny Maleng opye i kom lukwena, Cwiny ma yam otelo lukwena, Cwiny opyelo lukwena, Cwiny ma yam otelo lukwena, Cwiny ma yam opwonyo lukwena, Cwiny ma yam opwonyo romi ya, Olwongo in ba, Olwongo in ka telo romi, Lok man pire tek, lok me niye pire tek, Lokke pire tek, lok me niye pire tek ya, Niye ni pire tek, lok me niwor pire tek, Lokke pire tek, lok me niwor pire tek ya, Lok man pire tek, lok me larre pire tek ya, Lokke pire tek, lok me nilaro pire tek, Lakwat maber bin ba, Olwongo in ka telo romi, olwongo in ka kwayo romi, olwongo in ka telo romi ya. Wei pire tek ada, lok me niye pire tek ya, Lokke pire tek, lok me niye pire tek ya, Lok man pire tek, lok me niwor pire tek, Lokke pire tek, lok me niwor pire tek ya, Cwiny Maleng bin ba, Cwiny Maleng bin ba, Olwongo in ka telo romi, olwongo in ka pwonyo romi, olwongo in ka telo romi, olwongo in ka pwonyo romi ya. Wei pire tek, nilar pa Yecu pire tek ya. Wei pire tek, lar pa Yecu ni pire tek ya. Lokke pire tek, lok me nilar pire tek. Pien oye to, Lubanga pa dano ye to, Lubanga pa dano jalo kome, lakwat maber omiyo kome. Wei pire tek, lar pa Yecu ni pire tek, pire tek, nilarowa man pire tek. Ai Wonwa, timiwa kica. Lubanga winy lega mewa. Pi mar meri madit, Rwot Lubanga ma twero ducu, pud icanne ki litino pa dano, wek iyubwa, ipwonywa, wek wayub kwowa me o i kom pore meri me ningut. Wapwoyi pi lwakki ma koni gin guwinyo lok meri me kwena maber. Wapwoyi bene pi pwony ma in ipwonyowa i cabit me nino matin. Wek wamake, oyub kwowa, wek ka waa ki i lobo man, Rwot Lubanga nongo in iyubowa. In pe imito ni labal oto, ento imito labal olokke wek obed kwo. Wapwoyi, wadwoko deyo boti pi gin ducu ma dong itiyo, i nying Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng. Waribbe wun i kica, Laro Yecu Kricito, mar pa Lubangawa, ma ribowa i Cwiny Maleng, obed i wan ducu. Jo me yero ducu nino ma pe tum. Amen.